Mi tawh i kiho tak ciang, mi phone i set tak ciang koi cih ding i hiam cih pen ka lungsim ah vei mahmah e. Kei kudai zong thuak mun lua ka hih tak ciang a maw, tua tuni-in ah phone zang vive a tamzaw in ah mate khangto ta ahih manin ah phone kizang maw. Tua ahih ciangin ah i phone zat dan maw, kei i hoihsakna maw, kei muhna a gen nuam hi ngei. In, ahih theih a leh inn pan i pusuak khit nak leh misi ahi zongin, pawi ahi zong, bangbang mi inn ah i pai zongin ah i phone pen silent in koih ni maw. Tua khit tak ciangin ah vai thupi hong pai ding ahih leh, nai tua zah hong pai ding a cih leh tua kim ah i phone pen en i zak theih ding ahih kei leh i theih ding ah i khut ah tawi ding hi pah maw. Tua hi kei a leh pen bang piang thei hiam cih leh nung bang ka tuah khak, misi ah ka pai leh mi dah lua kisa a, Kawlgam a te kitutpihna hiah TV pan a sivuina ki-en pen a khat a pen bel a phone ringtone ngaih pha lua kisa ting ding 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 ci ziahziah. A tua pen mi kap ziahziahte pen feeling piasak mahmah e. A den ciang a khat hang pai, tua bang la hi nong dem in ah, Topa hoi hi ci-in ah a ringtone pen hong thawn in ah i lam kei ding tua bang kibang kei e, ka gen nopna. Tua hi ciang a pen tuate in ah mite lungsim nawngkaisak mate. A kapte, a dah a kapte hehnem ding ah a kipai ahih tak ciang a maw, i tua ci-in ah mi nawngkaisak mahmah. Tua bek tham lo biakinn khawng ah thu kingen, ahih kei leh mi kidai khipkhep in ah ting ding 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 ci pai leuleu. Pawlkhat bang khak thei pak lo maw. Khak thei pak lo ahih ciang a amau zong la nopsa sam lo ahih ciang a maw, vitsa ci tai kei e. Tua dan khawng kituak ngei e. Tua ahih ciang a inn pan i pusuak a leh misi ahi zong, pawi ahi zong, mopawi ahi zong, i nopna dahna i phone pen silent koih ni cih tua nambat khat kei hoihsakna maw. Nambat nihna ah bang hiam cih leh, gentehna in ah, mi khat phone na set tak ciang khatvei phone mek nai ve, ti ci lut a kilet kei a leh nih vei, thum vei, li vei, nga vei, 10 vei mekmek lo ding e. Tua na phone set nu, na phone set pa pen nangma khat tawh kiho a kiho lai zong hi thei maw. Ihmu zong hi kha thei maw. I hun kibang lo e. Sun ahi zenzen hang, zingsang veve hang, pawlkhatte zan nasemte amau na tho nai lo ding e maw. A lumhakte na tho nai lo ding e. Nang tho hak si ciah na cih zenzen hang, amau a lup hun uh na zekai leh. Ai na, pawlkhatte i theih loh kal a zum vai bang vai na pai thei na. Nang thum vei li vei na setset a leh tua na sette pen gentehna in a phone a silent lo khat bang hi leh na kheh lo ding e maw. Tua ahih manin ah mi khatvei phone na set a a let kei a leh message khak ding. Kei ka min tua hi, tua vai hong ho nuam hi veng. Bang hun nong ho kik thei tam? Ahih kei leh bang hun kong ho tam? Ka gen nop vai bel tua hi, nusia ding maw. Tua cih ding hi hang. Tua ciang nang mate, a phone nei, phone set a thuak nu a thuak pa na hih leh zong khat a cian kong piak nuam maw, kei hoihsak. Phone hong pai ciang a pen i khut a i tawi ahih nak leh pen phone a dang hong lut a leh kimu ahi ve. Ei long, ei pen len thei nai lo, tu i phone kiho tawh la thupi lai mate, i khiat pak ding la lem lo ahih ciang a. I phone khin lel in message khak ding, aw lawm kei phone kiho laitakin ngei, den ciang ho ni ngei. Thuk kik pah ding e, a kithuk kik thei luai ve. Ahi hang pawlkhatte pen na ciat tawh ahih ciang a mate, a za lo e, tua phone a lut kik pen a mu lo khawng zong om thei maw. A thu nihna tua ahih ciang a, a cian kong piak nop maw. Tua khit tak ciangin ah, a thumna ah bang hiam cih leh, kei bang tua pen thuak mun mahmah e. Phone hong kiset in ah, hong ho cilcil pen i theih ngei la hi lo. FaceTime tong sam pah maw. Tua bel maw, ken maw, ka phone number dan na min a pai kei leh a kihin ni mahmah hi kei a leh bel tua FaceTime tawh nong sap a leh bel, sorry be, phone len ngei lo ding maw. Mawk peuhmah, a kithei ngei cih lai lo. Video call suk pah lai. Tua dante bel maw, bang ngaihsun na uh tam thei zo keng maw. Ka bang mu nuam na uh tam a ci nuam ta ka hi ve maw. In a kei bek hi lo midangte maw. Kithei ngei lo kihin ni mahmah i hih kei nak a leh tua dan a call ding hi lo. A kihin ni mahmahte nangawn tua dan a kicall pakpak lo ahi ve maw. In ko nangawn our family a ka kisap uh ciang a, phone tawh kisam phot tua khit tak ciang, hey, video call dia kici phot lai zezen ka hi ve maw, maw, cih dan hi na. Tua pen na theih ngei lohpi pen mate, tua dan in ah mi call peuhmah ken maw. In, no a dangten na sang uh tam thei lo, kei bang bel video call tawh nong sap uh leh ka theih ngei loh phone number leh hong sang ngei lo ding hing cih tua gen nuam ing. Tua khit ciang, a zom ah a thupi ka sak mahmah leuleu bang om lai hiam cih leh, lai hong kikhak, hai na dam hia? Khatveite la Nu Thuah na dam hia, Nu Man na dam hia, Nu Ruth na dam hia, Siamah na dam hia? Na dam hia, na dam hia bekbek ai kei le pawlkhat in hai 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 ci. Pawlkhat in kei Kawlpi panin, kei Malaysia panin, kei Singapore, kei tua pan ci. A dang bangmah mah la at lo. Tuate pen bel maw ong na theisiam vo, na message uh pen ong kithuk man lo hi ei, ong thuk nuam lo bel hi lo maw. Bang hang hiam cih leh no mai-a ong khakte a pen no a sanga pen maw kicing zaw. Bang hang hiam cih leh mite lai a khak ciang kikoi ci kha. Mate, hello, kei tua hing, kei tua gam pan hing, kei pen nupa kilemza deih ing, ciltangza deih ing, ka omna tua hi. Tua dan khawng ang kikhak tak cianga pen aw cina kidawng masa e. Tua i kia le la pawlkhatte aw kei citizen vai i dong nuam hi veng tel lo om. Bang hun inah i kiho thei tam, aw ngiat tawh kiho nuam veng aw. Ong ki-at e. Aina. Pawlkhatte a leuleu cianga bel na thugenna tungtawn inah tha na ngah mahmah ing ong cite bel i thuk man lo hang kilungdam mahmah inah love khawng kipia, like khawng mate good khawng kipiaksak inah aw lungdam ei cia ka thuk hun zong bel om maw. Cih dan inah ka gen nopna mi lai i khak tak ciang zong mate. Phone a kilet kei a le lai khak hi mate, tua i lai khak ciang bang ci di. Kei ka min tua hi, tua vai hi, bang hun i kiho thei tam. Ai kei le ken bang hun kong ho tam. Ka vai pen tua vai na thupi peuhmah hehpihna tawh na man phetin nong khawl kik thei diam. Cia at ding e, tua a atte a pen ki-usa pe hei ve. Maw tua i ciang inah tuni pen no i muhna koi dan ei tam thei lo. Kei i muhna le ka tuahkhak thute tuni na maw, tua tuni ong hawmsawn hing. Maw a khangto gam i hih maninah mate a khangto gamte i zat a hoihte zui ni. Maw in i theih ngei loh khat nangawn inah mall sung khawng i pai ciang kong ong honsak ciang i pau theih sunsun tua thank you, thank you ci buang i hih leh. Mate ei a ding na ong sepsak khat pen thank you lungdam ing cih ding pen maw i banga haza kei ni hi lo, thasial kei ni maw ci ong gen nuam ing. US ka tung pen kum kua val maw, kum 10. Kum kua, kum 10. Kum 10 ahi ve. Tua i September kha ciang mate kum 10 ding hi na. Bang hoihsa pen ka hiam cih leh US te i zat kammal Lai Siangtho tawh zong kituaksa in thank you, sorry. Tua kiciang banga le thum hi va hoih ka sak. Please. Tua teng thum hoihsa kai ve maw. Thank you dena i cih dan mai na thank you. Maw. Ei a ding na ang sepsak khat peuh. Oh, ka ta hi lele, ka pasal hi lele, ka nu hi lele, ka lawmte hi e ci lo ding. Midang tung nangawn na thank you ci le bang hang ei i kinaipih penpente kiang thank you ci lo ding. Maw, tua man bangin ah Pasian in ah eite mawhna sungah a sicip ding kim lai, a tapa khat a neihsun hong pia ahih manin ah Pasian kiang thank you, thank you, thank you Lord, thank you Jesus cih det ding thupi mahmah hi maw. A nihna bang, sorry maw. Minam dangte tawh i kiho tak ciang khial kha leng sorry, sorry cih ding baih mahmah napi in, bang hang i pasal, i zi, i ta, i lawm i gual tungah i kampau khialhna sorry cih ding bang hang haksa sa i hiam maw. Lai Siangtho sungah bang ci, mite mawhna ka maisak mah bangin ah ko mawhna zong maisak in ci ei ve. Tua ciang mate, mite i mawhna i maisak zawh kei leh ei le in zong i mawhnate hong maisak in i cih theih kei a leh bang cia i mawhnate mai thei ding maw. Ok. A tawpna ah bang, please. Thupi mahmah hi ve. Oh, sorry pen hong gen lai ning ei. Hi taka naupangte bang e. Naupang neute, hi a suakte, hi a khangkhete a zaw deuh in ah a kisukha a kap ahi ve. Maw, a kisukha a kap ahi zongin, a kivua a kap ahi zongin maw, a kitawng a kap ahi zongin, a hi a tamzaw kisukha in kap e. Ci kap ke. Bawi na lopi tawp o ci le hang pen pen, aman sorry hong ci lopi ci mawk e. Tua ciangah a na mahmah khat a, a hih kha kiphial le zong tua a hih kha pen in sorry ci le pen tawp mawk uh hi ei naupangte a lamdandan maw. Tua hi ciangah hih pen ei a golte zong i heh mahmahna hi zongin ah sorry khial ing hong kicih le pen i maisak ding kisam mahmah maw. Zong thupi sa lua ing maw. Ok, a thumna pen ah maw, a chet thumna pen ah please, ကျေးဇူးပြု၍ hehpihna tawh maw. En pen i tate in ah koi tua va la pak sin aw ci zia. Kei bang hi leh den ah Sianhuai pen, Sianhuai hehpihna tawh tuang va la ko ka cih tak ciangah pen pai pah letlet ahi ve. A pai ciang zong lawpna le lungdamna tawh pai ahi ve. Ahi hang ka ta hi ta ci ding. Pai sin aw, tua va lak pak sin aw i cih le pen bel, tate pen maw, a pai uh hang pen maw, lungkim lo pipi a pai hi maw kai ve. En pen nu hi lel hing, ai kei le u zaw hi lel hing, amah sang za lian zaw hing cih khat khawng tawh na pen sawt phauphau ding hi vet lo. Hiah a khangto gamte pen a neu pen nangawn pen mate, sang khawng i kah ciang zong siamahte kei le i nu le pa hi a tuamtuam khawng a i kimuh ciang pen pawlkhatten pen maw, oh please, can you help me please? Ai na. Cih dan e mate, please pen please zang ziahziah, hehpihna tawh, hehpihna tawh, ei tua dan hi lo. Tua ngihsak o, tua ci o, kici ziauziau kha e, kei a kipan maw. Tuate pen bel maw, i phawk sim a kipuah det ding e. Ei bel i neu a kipan i zat hi lo, ai ciah va kizongsang lo kha e maw, i lungsim poi man zong bel hi lo maw. In ahi hang, hih zat dinga a hoihte pen mate, kisin toto ni, zongsat sawm ni cih maw. Tua tuni-in ah, phone zat dan, kiho dan kawmin ah mate, US gam ka tun a mate, kammal hoih ka sang mahmah zong tampi tak bel om, tua lak pen ah hih nam thum mate, thank you, sorry, please, tua teng pen maw tuni-in ah, a kihawm sawn hi hang cih tua teng. Tuni gen hang ei leh, zana a zangte Topa Pasian in ah sun tawntung a i gimna, i lungsim gimna, pumpi gimna khempeuh mate, zan sungah nuamtak a hong ihmusak hen lang, tawldamsak hen la, zingsang khuavak pha i muh ngei loh, zingsang khuavak thak, nisuak thak hong musak hen. Zingsang a a zang ding gam tuamtuamte zong Pasian in ah tuni sun thapai nasepna khempeuh ah na lungdam ni hen la, thuhoih thupha na zak ni, na company na a gingte zong thupha bekbek hi ding, na bil a na zakte zong mate thuhoih thusia peuhmah za lo, kikum lo dingin ah Topa Pasian in ah thupha hong pia ciat ta hen ci-in ah ka neih Jesu min tawh thupha hong pai ing ei leh. Vekpi tungah lungdam lua. Bye bye.